Huelen op, ja. Elo ass deen Drecks TJ schonn nees hei. Sou, ma wëllkomm bei dem Video, bëss Verspéidung zum Bob-Server. Mär probéieren Äerch an dësem Video déi alt Gebaier déi hei guer hei iwwerall sou op der ganzer Map verstreet sinn virzestellen an da kënnt der herno op videogames.lu eng Ëmfro bei enger Ëmfro matmaachen an do dann ofstëmme welch vun deene Gebaier Äerch am beschte gefall huet. Ech géif soen dass mer dann direkt ufänken. Pit, wat hues du ze soen? Ech? Nee, nee, dat war ganz gutt. Du hues de Server direkt gemaach. Ah, de Server ass futti. Nee. Pit, ech ginn der no. Nee, du, mir hunn näischt gemaach, du gees virgoen, elo géi net rieden. Nee, wéi? Et gëtt ni nei verhandelt. Du gees vir. Maja, da dann hei hu mer direkt déi wonnerschéi Baut hei vum Tim. Wëlls du hien eppes, eng Minute, däerf mer dës gar Kommentar, ah ja, fir d'éischt mol, mir hunn hei schonn eng Kéier e Video gemaach, deen den Tim allerdéngs iergendswéi gelöscht hat. Dat heescht, wa mer Ja. eis do eppes soen déi leschte Kéier, da menge mer dee Video. Ja, woubäi, also fir d'éischt musse mer awer soen, u sech war et jo net un eis fir dee Video hei ze maachen. De léiwe Bongosmasher misst de Video hei am Fong maachen, mee Hien hat vill ze vill ze dinn an schlussendlech no engem Mount huet en eis gesot, dass mär dann de Video solle man. Genau. Dofir mat e bësse Verspéidung dann e Video vun eiser Säit. Genau. Nu man an däerf man elo e Kommentar dozou soen oder Jo, soll ech géif maachen? soen, et gëtt awer e bëssen ze schwéier. Also mär soe Okay. Kommentarer, mee loosst iech net dovu beaflossen. Genau. Stëmmt awer fir eis of. Dat, weem säin ass dat hei? Dat hei ass wonnerschéin. Dat ass Gell, jo. dat ass richteg déi Eleganz, dat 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 muss e Fraemënsch gewiescht sinn, dat do gebaut huet. Sot ech net schonn, dass et vun dir ass? Dach, ech sot schonn, dass et vun dir ass. Sou, dat ass hei dem Tim säi schéinen Tuerm. Wat ass dat iwwerhaapt? Dat ass eng Baut. Eng Baut, genau. Mat wäissem. Mat wäissem Schnéi iwwerstreet. Do däerf ech bestëmmt kee Kommentar zum Wäiss soen, oder? Dat war jo express, entschëllegt. Tim huet gär wann et wäiss ass. Hal op. Ok, dann dat nächst. An de Pit seet wou dat ass. Ah geet, fänke mer hei schon direkt mat den zwee Da, beschten dann hu un. mer eis, ja genau, da, da, dann brauch brauch de Rescht vum Video net méi ze kucken, sinn se och séier fäerdeg. Hei ass da da mäi schéinen DNA Trucks-Tempel, och eng eng wonnerschéi Baut wéi ech fannen. Et ass net schlecht, awer also et si Saachen déi giff ech verbesseren. Nee ech mengen. Ah ja genau, do ass ëmmer eppes ze verbesseren. Nee ech fannt wierklech cool, also muss ech soen, ech fannt wierklech net schlecht, awer net gutt. Et waren zwou Stonne gemaach, dat ass dat Prakteschst derbäi gewiescht. Jo, ech war, jo, ech war méi laang am Gaang. Wonnerschéine World Edit. Mä ech géif soen, da gi mer schon nees weider, oder? Dat ass wonnerschéin dat do. Déi Eleganz, dat ass sécher vun Dann, engem dann. Framënsch gemaach. Kann net meng Kommentare klauen. Sou, da setze ech mol hei an de Minecart. Moment. Moment. Déi Musek déi elo hei am Hannergrond héiert, dat ass net vun der Automat, dat ass vum aneren Noper do niewendrun, do gi mer duerno hin. An go. Ass de Minecart am Wee? Well dat war e schéinen Ausklang hei vun der Musek. Mam Sascha sengem Déngen kléngt dat e bëssen duercherneen. Ja. Dat ass awer bal schonn. Ja, lo huele mer héiere mer d'Lutt hei no hannen. Sou, de Minecart ass emol fort hei. Nach eng Kéier probéieren. Hei sëtz du dech dës Kéier dran. Dës Kéier sëtzen ech méi, ja, dat muss hei een dat man, deen dat och kann. Gëtt hei kee Knäppche bei deem Dispenser? Dat ass jo dat Schéint un deem Dispenser. Muss roueg sinn. Du hues awer och alles versauen hei. Fänken schnell eng Kéier vu vir un. Also de Video kéint e bësse méi laang ginn. Ganz professionell vun eiser Säit. Gell. Ass gutt, dass mer déi aner hei schon aus dem, also an den anere Kanal gaang. Tim, Tim, réckel, réckel! Ok, ech halen elo op, well soss gëtt de Video awer e bëssen ze laang. Hunn d'Leit all schon opgehal mat kucken? Sou, an dat war et. Sou ganz random Schluss. Kënnt een net bis ganz Sou, erop. an da komme mer bei déi random, ah dat hei, dat ass iwwregens den Eizba. Ah genau, dat hu mer, oh dat hu mer total vergiess. Also mer aus dem Eizba, sou seng Mario Map, genau, genau. An dann, wou gi mer elo hinner? Bei déi nerveg Musek hei. Bei déi nerveg Musek. Hei si mer da beim Sascha sengem Kaktus. Do ass uewen den Togemon. Da gi mer hei ran bei Kaktus. Tim, du kanns richteg sexy danzen. Yes. Ja, hei kann een da Kaktusse kafen. Wéi nennt een dat op Lëtzebuergesch? Do hues du bestëmmt nach eppes ze meckeren, oder? Du sees elo, et wier Kakteen. Et si Kaktussen. Kakteen. Nee, ech hunn. Hei, hei leeft dann déi nerveg Musek, déi Dir iwwer schonn héieren hutt. Na da, da gi mer elo hei. Moment, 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 dréin ech eng Kéier ëm. Wat soll ech man? Lies déi Schëlder. Kingdom Hearts Dearly Beloved. Gutt. Ah ja, esou, da kanns du och hei nach all déi aner Schëlder virliesen. For the rich peoples only. Mä si räich. Ech essen déi scheiß Dieren! Allez Tim! Ech ka keen Englesch. Da dann übe mer dat elo. Welcome dear customer, enjoy your shopping. Note, All prices are in Sajilian, Sajollards. Dat ass richteg typesch Sascha, déi ganz Déngens wat en hei gebaut huet. Ja, genau, dat do, nee, mir liesen net, mir liesen dat einfach net, dat gëtt soss ze blöd. T t t t t 1 zu 3, haha, do feelt 7. Mir fällt et ni op, ech hunn dat Schëld elo scho 5 mol gesinn, ech mierken ni, dass 7 feelt. De Pit war op enger Binn. Mhm, genau. Fanlonic Rose of Blossom, only on Damned. Ja. Genau, hei sinn och nach eng Kéier sou schéi Saachen. The Hiberian Abyss. Nach eng Kéier t t t. Also bon aneren t t t t wéi deen doten t t t t t. Dat do ass den Auchan, deen hat ech gebaut. Komm scheint et jo. D'hält een de Fraleit ëmmer d'Dier op. Dat kënnt jo nach ganz Video hei ze héieren, oder? Sou, dann gi mer hei bei dat lescht. Ah nee, dat gëtt net. Dat lescht gëtt dat lescht. Maja, hei ass da da vum klenge Sachet säin Schlass, géif ech et mol definéieren, oder? Jo, dat ass e Kafhaus, Kaufhaus. An dann dann gëtt et hei nach e schéine Keller, deen den Tim mer zum Gléck lech géif. Ech behaapte mol, dass et net fäerdeg ass, mee ja. Oder et ass einfach e Schlass, wou ni fäerdeg gemaach gouf. Vläicht war et och fäerdeg an et ass erëm zerfall. Jo, dat kinnt och sinn. Sinn hannen iergendwéi nach Villager agespaart oder sou? Jo. Mir hunn sou eppes an Erënnerung. Oder och net. Hei sinn, ech hunn ee fonnt. Mann. Ah, okay. Ganz alleng hei am däischtere Keller. Genau, do kommen An déi Dier fir hei uewen, déi kann een och op an zou maachen. An zwar, kënns Dofir op hunn ech gëtt. déi ni fonnt. Dofir hunn ech déi ni fonnt. An zwar genau hei. Fannt ech zimmlech geil gemaach. Tada! Wierklech net schlecht. Jetzt mol eng Kéier kuerz vu baussen hei, sou gesäit dat Déngens aus. Da géif ech soen, dass mer hei schon bei dat gréisste vun allem kommen. Do gefält der, hä? Ja, nach déi Faarf, dat ass jo. An dat Wäisst, wat do erofleeft, ok. So, also wou bass, ah do bass du. Moment, mussen hei mol nach. Moment, Moment, sou. Uh, eng Këscht. Eng Këscht. An do ass, do ass, do ass déi falsch Reihenfolg. Fuck this. Das Feier, Eise. Nimmer sei, ah, du weess jo u sech elo, wéi en heescht. Also, hei si mer da beim Bongo. Wéi has de dat schéint Wierk hei d'lescht Kéier gedeeft, Tim? Was? Wëllkomm am CC sengem Rise-PP. Genau. Ja, genau. Wat gëtt hei ze kucken? Näischt. Maja, dat ass et dann Jo, dat war et da schonn. Wow, wow. Moment. Moment, wéi war dat? Heescht am Spill. Okay. Ech, ech wëll net, ech wëll net weider dorop agoen. Immer net weider. Mir hunn nach nach Pokémon guer net gemaach. Ah jo. Pokémon! Hei hei So. ass dann dem Laurent aka Old Snake seng Pokémon. De Bisasam! Da geet een hei weider erof ënnert dem Buedem kënnt een dann, gëtt hei enzwousch e Minecart? Nee, gëtt et kee Minecart, ech hunn nach e Minecart. Oh, ass dee, ass dee fir mech? Oh, ass jo richtegen Gentleman haut. Maja, an dann hei komme mer dann ënner Waasser bei de Shiggy, de Shiggy, iergendzwousch do war de Shiggy an hei si mer dann nach méi wäit ënne bei der Lava an do ass dann de, de Glumanne, de, oh, ech gi mëll hei, do ass de Glumanne, do, genau. Ey, ey, ey. Kuck do, deen ass och schonn e puer mol ofgefakelt hei mat der ganzer Lava. An dann, sou, eenzeg gi mir hei zimlech komesch hin an hier. Du hues e Minecart virun der. Da ginn ech awer elo nach eng Kéier hei erop fir de Shiggy ze weisen. Hoppala, lenken huet sech an der Lava. Ja okay ech och. Ah hei geet et erop. Sou dat ass nun elo need Do more ass money. den Nee warte mol, Shiggy. nee warte mol. Old Snake, dat ass de LOL. Ah du du spills vill ze vill LOL. Stëmmt. Villen hei Schinnen. Hien léisst hei einfach de Minecart eroffalen. Wéi brutal. Jo, dat ass effektiv net ganz gutt. Sou. Voilà, dann dann. Giff soen, bei de Charel. Ass de Luxilux. Ja, Luxilux. Net hei och Schlass, Buerg gebaut, alles mat enger Zort Steen. Wéi oft hu mer em gesot, e soll do nach aner Steng dra bauen? An dann trëppele mer hei emol esou en Tuerm erop, respektiv fléien, an dann kënnt een hei iergendswann, geet et heiansdo an d'Haapthaus eriwwer. Nee, ech mengen net. Ah, Lux, Lux, wat ass dat da fir en Design hei? Maja, da si mer elo eng Kéier hei baussen am Krees ronderëm gelaf. Da gi mer elo hei d'Haaptdier eran. Da weise mer dat nach hei vu bannen. Ech bleiwen dauernd iergendswou schenken. Jo, ech och. Geet dir dat esou bei ale Schlässer? Ah, oh, dat ass alles ganz originalgetrei hei nogebaut. Dann si mer hei am Iessraum. Soss hei faakelt jo mol net of. Hues de Kompass am Déngen? Ech hunn e Kompass, ja. Gi mer elo hei an de geheimen Pornokeller. Yes! Och erëm sou eppes wou ech guer net wousst dass et do wier, bis dass den Tim mer dat d'lescht Kéier mol gewisen huet. Tada! Tada! Duerch de Buedem an duerch d'Hiwwel. An hei huet en dann och aner Steng agesat. Do gesäit da scho vill méi schéin aus esou. An dann, Pit, de geheimen. De Geheimgang. Wéi geet de Geheimgang? Ah, do ass enzwousch eppes hannendrun, oder? Ech weess net, wéi de Geheimgang geet. Oh, oh. Oh, an da geet et hei elo weider. Oh, da si mer hei an der Kierch. Et hei muss ech awer soen, dass et wierklech gutt gemaach ass. Dat gesäit richteg cool aus, ja. An dann hei. Hei ass hei nach. Oh man, hei ginn dann all déi kleng vergewaltegt Kanner gefaang gehalen. Sou ëmmer déi nämmlecht Witzer. Ja mee dat war eng Kierch, wat wëlls de soss fir Witzer maachen? An hei sinn se. Sinn awer schonn Erwuessener, hu sech scho laang hei gefaangen. A wann a wa se dann net maachen, wat den Här hei seet, Da gëtt dat dote gemaach. Oh, wéi brutal! Ja. Et ass effektiv schlëmm. Sou. Muss een eben nëmme wëssen, dass nach all deen dee richteg schéinen Deel hei ënnen ass. Ech wousst dat Ja. net. Sou, an da bei dat lescht. Ah, dat ass wierklech dat allerlescht. Wou hu mer nach eppes? Ah genau, mir hu jo nach eppes, stëmmt. Hunn ech dat dat lescht hei scho bal vergiess. Sou, ech mengen dat geet an déi Richtung, oder? Moment. Nee, ech si falsch. Nee, ech sinn total falsch. Et geet an déi aner Richtung. An hei hu mer dann, hate mer gesot, jo dat ass am Luxembourg Center, dat hate mer gesot. Ok. Ass Wat? dann do. Jo, dat ass dem Hei Crispy säin. ass dann dem Crispy säi schéine Bam. Genau, oder och nach de Jangli. Oder och de An, Christophe. jo, mee esou nennen en nëmmen e puer Leit, also net ganz vill Leit. Ja, an hei uewen Nëmme ass Leit de am Bam e Real bësse Life. futti, oder? Genau, hei war e bëssen ofgefakelt. Dat ass dann do fir d'Vergänglechkeet vum Liewen ze symboliséieren. Genau, Oder och genau. einfach nëmme puer Dommheet. A méi wéi blöd muss e si fir Lava bei Holz ze plazéieren. Hei wënschen ech sou näischt géint de PSP. Hien ass e feine Kerl. Crispy ass mam Mumble iwwregens och dran, mee hie wollt de Video net matmaachen. Sou, hu mer genuch iwwer Ja. Crispy gelästert. Ech mengen dat war et dann, oder? Dat ass eng, eng suizidär Kou uewen um Bam. Ja. Ass Fro mech wéi laang anscheinend de hei Video elo am ass. Crispy sengem Haus. Ech mengen net. Net dass ech dass mer hei nach erëm vergiessen eppes ze weisen. Nee. Nothing. Crispy säi Bettchen hei. Kann ee Kaktussen an e Blummendëppe stellen? Jo, säit Dat ech seet wéi. kee Mënsch méi dat. Mee se säit, ah ja, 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 säitdeem et Blummendëppel ginn. Dëppel, Dëm, Dëppen, oh mäi Gott. Ech mengen et ass Zäit opzehalen. Sou. Maja, dat ass dann hei dem Crispy säi Bam gewiescht an. Dat war et dann. Dat war et dann. An der kënnt elo ab genau, Moment, ab genau elo kënnt der dann op op videogames.lu bei enger Ëmfro matman. Genau. An dann do är favoritären, seet een dat? Egal, baut, är favoritär baut kënnt der dann do fir äerch mat enger Stëmm Lo hänks de. Verdammt. Mir halen einfach lo hei op, gitt ofstëmmen a fäerdeg. Ah, jo. Ma jo, dann e Link ass an der Beschreiwung fir dohinner ze kommen. Zéi den Video net nach méi. An dann vergiesst net, vergiesst net fir, nee ok, allez ciao. Du wollts, stëmmt, dach du wollts nach eppes soen um Enn vum Video, oder? Wollts du nach eppes soen? Wat wollt ech soen? Iergendepps wolls du, du has iergendepps gesot. Jo, ech, an ech zéien dat Ganzt an d'Längt. Ok, mir halen op.